Aquí tienes 5 cosas que no sabías sobre ser una buena madre. Las madres que realmente ven a sus hijos notan 12 señales específicas que predicen necesidades emocionales antes de las crisis. Primero, observar hacia dónde van los ojos de los niños revela sus preocupaciones principales mejor que hacer preguntas directas. Segundo, notar cambios sutiles en el ritmo al caminar indica niveles de estrés el 80% de las veces. Tercero, observar qué juguetes evitan los niños muestra conflictos internos más que sus favoritos. Cuarto, seguir los cambios de posición al dormir predice fases de procesamiento emocional. Quinto, las madres que dedican 5 minutos diarios a ser detectives del comportamiento desarrollan habilidades tan precisas que pueden prevenir problemas antes de que surjan. Esta observación silenciosa sin interactuar les permite dar exactamente lo que cada hijo necesita en el momento perfecto.